Mswati ngitshele lokwalako ngiyawufuna insimu yakhe netigaba tayo. Noma nganganganga isinkomo seshobeni nalongenankomo usayifumana ejaldini lemsakandaba. Hawu mhlawumbe uyashisha ibula amahaqabesi. Lusuthu mshiye lidunga kuleti ngwenya tatsi tiyakubamba tabambe emagwebu. Wena ke mgubhu wetingwene tingwenyama. Tihle zinhle tiyawuchitha tiyawuqobota. Umzobuntu shaka. Nakhona abantu bangenaboya. Mswati khawula abantu ngemvimbeko. Uyatibona ke nathi tinhloko temathuna tiyaqunga. Kunga ngengwane kuyasathi yabikelana. Mkhukhulu uthane wezimpondo shaka. Mpondo zami lenjeni ngabe ngome kuzesabani msakandaba. Jojo lomnyama ungiphicile. Emile magogo abusika nenhlobo labanye bojojo bahohlokile. Mswati ulowo uthuka ngilabemukako. Bathi asinawuya kabomswati ngani kuyabulawana. Emamphala baqinisile ngitibonile nethi bayata khona kusavalwa nangemivalo. Kepha tivalwa ngetinhloko temadvodza. Jojo lomnyama ungiphicile ngempile emakhombo abusika nehlobo labanye bojojo bahohlokile. Makhawuzi ugamula sijinkolo sendvodza. Bayethe wena phakathi wena ungangelwane.